Prezidente Komisaun Reguladora Arte Marsiais, Octávio da Conceição, hateten, atividade kafé hamutuk hanesan parte ida husi ezersísiu transparénsia no komunikasaun ho jornalista sira. Kuarta-feira ne'e, Komisaun Reguladora Arte Marsiais partilla informasaun kona-ba funsionamentu ba dezenvolvimentu arte marsiais no responsabilidade legál iha Timor-Leste, liuhusi programa Kafé Hamutuk ho jornalista sira. Octávio esplika, tuir proposta alterasaun lei númeru 5 barra tinan 2017, ne'ebé aprova ona iha Konsellu Ministru no sei debate iha Parlamentu Nasionál. Iha lei foun ne'e, regula prátika arte marsiais, arte rituais, arma brankas, rama ambon, no kriminaliza atividade ilísita iha konteúdu GAM nian. Iha lei ne'e, prevee mós sansaun prizionál ba membru F-FDTL no PNTL, funsionáriu Estadu no majistradu sira, bainhira envolve iha atividade ilegál, maka iha artigu 9 fó autoridade ba KRAM emite diretivas kona-ba ensinu, aprendizajen no prátika arte marsiais ho aprovasaun husi ministru. Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura, liuhusi Komisaun Reguladora Arte Marsiais, servisu hamutuk ho Diresaun Nasionál Média e Komunikasaun iha Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura nian, realiza sorumutu ida nu'udar atividade regulár ida hamutuk ho kolega jornalista sira, hodi informa diresaun sira-nia servisu, espesifikamente ohin, fulan ida-ne'e ka ohin loron ne'e, servisu sira ne'ebé nakait ba Komisaun Reguladora Arte Marsiais nia responsabilidade. Hodi informa mós kona-ba evolusaun arte marsiais iha ita-nia rai, dezenvolvimentu no funsionamentu servisu sira ne'ebé maka liga ho responsabilidade Komisaun Reguladora Arte Marsiais ne'e nian. Di'ak, iha pontus importante balu ne'ebé mak ohin ko'alia? Bem, ohin iha mós hanoin balu ne'ebé maka fó hanoin husi kolega jornalista sira katak oinsá ho proposta lei ba alterasaun lei númeru 5 barra 2017 ne'ebé ba aprezenta ona Konsellu Ministru aprova ona no aprezenta ona ba komisaun espesializada sira, Komisaun A, ba asuntus lejizlasaun iha Parlamentu Nasionál. Ha'u hakarak informa katak ne'e kompeténsia órgaun soberania Estadu ninian, hanesan Parlamentu Nasionál ninian, para atu halo debate, halo análize, halo koresaun, to'o hetan aprovasaun no promulgasaun iha tempu tuirmai. Nu'udar instituisaun governu ne'ebé harii, Komisaun Reguladora Arte Marsiais hein desizaun saida de'it no orientasaun polítika husi Sua Exelénsia Ministru Juventude, Desportu, Arte e Kultura ninian, para atu ke halo preparasaun sira ba tempu sira tuirmai. KRAM nia planu ba oin? Bem, hanesan ohin ha'u hatete tiha ona katak KRAM hein lei foun ne'e, proposta alterasaun ne'e, maibé mós iha prosesu tranzisaun ida-ne'e, KRAM kontinua hala'o ninia servisu sira tuir orientasaun ministériu, ministru ninian, governu nian, planu ba oin sei haree tuir saida maka atribui husi lei foun ne'e. Portantu, KRAM sei kontinua prepara planu implementasaun lei foun ne'e, foku ba iha monitorizasaun, fortalese kapasidade téknika no formasaun arte marsiais hanesan parte ida husi kultura no edukasaun juventude. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe